shiga madat uwa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam dat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni January shata 28 ya, laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata maga ta 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu, wunli wungau lu lamang hte buga shiga, hpang shadum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hti sumru ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 4 kaji 1 kaw na 20 du hkra rai nga ai. Shing rai, shi gaw ga shadawn hku galu galang rai shanhte hpe sharin ya ai hta, madat la mu, nli gat ai masha langai mi nli gat na matu pru sa ai. Shing rai, shi nli gat dat yang, nkau mi gaw lai lam ntsa e hkrat nna, u numji ni pyen sa nna sa hta sha kau ma ai. Kaga nli nkau mi lungrawk ga, ga sau n kaja ai shara e hkrat ai. Ga sau n kaja ai majaw, shaloi jang du pru wa ai. Jan rawt lung wa ai aten hta dai hpun pawng hpe katip ai majaw, ru n jung lu nna kyip si mat ai. Nli kau mi gaw ju sumwum ni hta hkrat ma ai. Shing rai, ju hpun ni rawt kaba wa nna, dai hpe ka-up kau ai majaw, dai gaw asi n si lu ai. Nkau mi chyawm gaw, ga sau kaja ai shara hta hkrat nna, tu kaba wa ai shaloi, dang 30, dang 60, dang 100 rai asi law law si shapraw ya ai. Madat la na, na tu ai wa, na la u ga, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, nli gat ai wa a ga shadawn hte ga shadawn ni a yaw shada ai lam na la lu ga ai. Madu Yesu gaw masha hpan shagu chye madat lu na matu, shi a tara mungga ni hpe ga shadawn ni hte tsun sharin ya nu ai. Dai ni na chyeju mungga hta e mung, Karai Kasang a mungdan lam hpe e nli gat ai wa a ga shadawn hte hkaw tsun dan nga ai. Ndai ga shadawn a lachyum gaw, Karai Kasang gaw sumsing mungdan a nli tum hpe jut shara shagu hta e gat hkai bang dat nu ai. Shing rai, hkap la lu ai atsam hta hkan nna akyu hkam sha lu ai lam ni mung shai mat wa nga ai. Tsun mayu ai gaw, Karai Kasang a Kasha Yesu hku nna sumsing mungdan hte seng ai lam, kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai a marang e madat hkam la ai ni yawng a myit kraw kata de du shang mat wa ai rai nga ai. Rai timung, na la ai ni yawng hta nkau mi gaw manu n shadan ai, bai nkau mi rai yang n lu hkap la ai ni mung lawm nga ai. Bai nkau mi hkap la ai rai timung, kaga tinggyeng myi ru tsampu lam a majaw akyu n hkam sha lu ma ai. Kaga nkau mi gaw Madu Yesu a hkaw tsun ai mungga ni a majaw myit masin galai mat nna, masha ningnan prat ningnan rai rawt jat galai shai mat wa ai. Tingnang a matu hte makau grup yin a matu hkrit hkam mai kaja ai lam ni hpe ap nawng daw jau lu nna, ngwipyaw ai uhpung shing n rai, pyaw nga ai sumsing mungdan hpe gawgap sa wa lu nga ma ai law. Ya madun nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu wunli wungau lu lamang hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, ya ten anhte shiga ni hta mu lu nga ga ai hte maren, Myanmar mung a htingbu mungdan ni rai nga ai, India hte Bangladesh mungdan ni hta byin taw nga ai, kap hkrum jang asak si lawan ai baw, Nipah virus a lam hte seng nna, tau nawng sadi sahka la chye na matu, gara hku sadi ra na ngu ai machye machyang, lu da na ra ga ai. Nipah ngu ai gaw, yu maya tukwi ana zawn zawn rai nna, asak si sum na tsang ra ai virus amyu mi rai nga ai. Ndai ana matu, atsawm hkrak mai tsai hkra, si lajang lu ai si garai n nga ai zawn, tau nawng makawp maga lu na si mung, mungkan hta n nga shi ai lam chye lu ai. asak 43 na tsang ra lam shadang, tsa hta 40 kaw na 75 du hkra tsaw taw ai rai majaw, n hkrit n tsang rai na, nga taw n mai na lam sadi jaw da nga ai. Ndai virus ana gara hku kap pra wa lu re kun ngu ai hpe chye da na mung ra ai. Madung gaw, dusat ni kaw na kap hpang wa ai ana rai nga ai. Nambat langai, pasip kaw na kap wa ai. Pasip gaw namsi myin ai hpe grai ra sha chye rai nga ai. Dai rai majaw, hpun npu hkan hkrat taw ai namsi ni n mai hta sha ai. Hpun ntsa kaw na rai tim, u achye da hkang ai, hkrung kanu lama ma, kawa da hkang ai namsi ni hpe lahpawt lama byin dum ai majaw, kawa hkang hkang ai shara hpe nhtu hte kalep kau nna sha ai lam n mai galaw ai. U sha da ai, lama ma e kawa da hkang sai namsi ni hpe tsep kawp n sha ga, hta mung n hta lang ga. Dai namsi ni hta pasip a hkumbai kapya bun da ai kaw na, virus ana kanu ni kap wa chye hpe grai sadi la ra ai. Bai, ana kanu rawng ai wa ni kaw na mung kap ra wa chye ai. Ana kanu rawng ai machyi masha hkumhkrang kaw na pru ai ntsin, ga shadawn, mayen, sai, jit zawn re ntsin ni hte ni jep ai hku hkra la ai rai yang mung, masha shada da kap ra wa chye ai. Sadi la ra na lam ni gaw, virus ana kanu shang ai hpang, nhtoi 4 ya kaw na 14 ya laman, ana machyi kumla ni madun wa chye ai. Machyi ana kumla ni gaw, hkum kahtet machyi wa ai, baw grai machyi sawng wa ai, lasa shan ni makrat machyi wa ai, kawan madawn ai, yu hkraw machyi wa ai, ba ai, nsa sa yak wa ai, grai ahkyak ai madang hta ana sawng wa jang, bawnu bum machyi wa ai, baw grai sin ai, n dum n dam rai wa ai, malap na zawn rai wa ai madang du wa jang gaw, 2024 kaw na 2048 aten machyi masha coma shang na asak si sum mat wa chye. Ya ten Nipah virus a matu hkrak re ai si mawan hte makawp maga la na si n nga shi ai re. Dai majaw, tinang madu hkum nan tau nawng sadi sahka let makawp maga la ai gaw, kaja dik ai si lajang lam rai nga ai. Gara hku nna makawp maga la mai ai baw re kun? Nambat langai, namsi namsaw ni hpe sadi nna sha ra ai. Namsi sha na rai yang, hka hte atsai rai hkra shawng, kashing kau nna she sha ga, hpyi sep kau nna sha ga, mi sha tsun ai hte maren, u achye da hkang, kawa da hkang ai namsi ni hpe n sha ga, ga ntsa hkrat taw ai namsi ni mung n hta sha ga, sadi sahka la n chye shi ai ma kaji ni hpe mung, atsawm chye na hkra tsun dan da na ra nga ai. Bai, sadi sahka la chye ra na lam langai mi gaw, lata atsawm shin ra ai. Covid virus ana chyam ra ai aten galaw lai wa ai zawn sha, lata hpe hka hte sap ya atsawm jai lang nna, ya sha sha kashin na ra ai. Grau nna, lusha garai n sha shi ai aten hte, dusat ni hpe jum hkra lang ngut ai aten, lata hpe n byin n mai kashing kau na ra ai. Namhtan tsa ntsin yam ni hta mung, pasip ni grai wa kap chye ai re majaw, sadi nna lu na ra ai. Machyi masha hte ni ni htep htep jum hkra ra ai, machyi masha hpe gawn lajang ra ai rai jang, mask shakap lang nna n lagawn ga, lata laraw raw lang u, hkum ding jasan jaseng lam galaw u. Ndai ana gaw, shamai shatsai lu ai si garai n nga ai rai tim, sadi sahka la chye hte, tsa shadang hpring makawp maga la mai nga ai. Dai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, tinang a hkam kaja lam hpe madu hkum nan grau nna sadi sahka la chye ai gaw, si lajang la ai htan, grau kaja tang du ai si lajang lam rai nga ai. Shiga ni hta mu chye lu ga ai hte maren, Nipah virus gaw India mung hte sinna Bangladesh, Calcutta hte ni ai, Barasat mare kaw nga ai, dinghkrai hpaw da ai, tsi rung langai mi kaw na shawng hpang nna, Nipah virus ana kap ra ai hpe matut mu wa ai rai nga ai. Rai yang, ndai ana Myanmar mungdan hta mung byin wa lu ai kun? Ya aten du hkra, Myanmar mungdan hta Nipah virus kap hkrum ai masha n mu shi ai. Rai tim, mungkan hkam kaja hpung WHO ni tsun sadi jaw tawn da ai hta, Myanmar mungdan hte hpawn, Sinpraw Dingda Asha tan ginra ni hta, ndai virus hpe shing rai woi ginlen du hkawm ai, namsi sha pasip amyu hpan nga ai. Dai re majaw, makau grup yin shingra masa bung ai rai nna, tau nau sadi sahka la ra na lam, tsun sadi jaw da nga ai. Myanmar mungdan masha ni hku nna, tau hkrau makawp maga la mai na ladat lam ni gaw, mi sha tsun sai hte maren, u achye kawa da hkang ai namsi ni hpe sep kawp n di sha na, ga hkan hkrat taw ai namsi ni n hta sha na, gat kaw na mari sha ai rai yang, hka hte atsawm shawng kashing kau nna sha ra ai. Nipah virus gaw masha shada da mung kap bra wa chye re majaw, hkum ding jasan jaseng lam galaw na, lata hpe sap ya hte atsawm kashin na ra ai. Machyi masha kaw na pru ai mayen, nyep san ni kaw na kap wa lu ai re majaw, machyi masha hpe gawn lajang na rai yang, ta laraw raw, mask magap lang na ra ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya ten Nipah virus Myanmar mungdan de du ai lam garai n nga ai rai tim, sadi sahka rai nna, tau hkrau makawp maga la chye nga ga. Masha ni tsun shagu mung n kam ga, kam mai ai shiga dap, hkamja dap kaw na tsun shapraw ndau ai, ka shapraw da ai shiga ni hpe sha kam nna, grai wa hkrit kajawng, hkrit tsang ai lam mung n byin ai sha, machye machyang hte rau sadi sahka la ga ngu, tsun shadum ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkristan makam masham nawku hpung shagu na ramma ni ginlung akyu hpyi hpawng galaw ai shiga. Lai wa sai January shata 25 ya laban shani hta e, Myitkyina Sara Daw Sasana, Nawng Hkying Jau Ginwang, Gwitu mare hta Hkristan makam masham nawku hpung shagu kaw nna, ramma ni a ginlung akyu hpyi hpawng hpe, January shata 25 ya laban shani galaw la lu sai rai nga ai. Ramma ni a ginlung akyu hpyi hpawng hpe, Hkristan nawku jawng ni hta shaning shagu kahti galai rai galaw ai rai nga ai. Shing rai, ya dai ning 2026 ning na lang hta e gaw, Catholic nawku hpung hta ang ai majaw, Gwitu mare na Saint John Paul nawku jawng na hpung masha ni madu tai hkap la let galaw la lu sai rai nga ai. Shing rai, ndai ramma ni a ginlung akyu hpyi hpawng hta misa hkungga hte jawm pawng galaw ai rai nga ai. Misa hkungga hpe Lisu amyu sha ga hte galaw ai rai nna, ndai misa hkungga jawm nawng ya ai hta Wa Jau Pita Zang Yaw Ahpung hte Wa Jau Joseph Chwata yan kaw nna woi awn let misa nawng ya ai akyu hpyi hpawng hpe galaw la lu sai rai nga ai. Ya na zawn, Hkristan makam masham nawku hpung shagu na ramma ni ginlung akyu hpyi galaw ai a yaw shada ai lam ni gaw, nawku hpung shagu na ramma ni shada da grau nna kahkying gumdin hkau chyap wa na matu hte myit hkrum myit ra ai hta, grau nna kahkying gumdin wa rat lahkrip ra ra, ra ai magam bungli ni hpe rau jawm shakut galaw gunhpai sa wa lu na matu hte, ramma ni shada grau nna hku hku hkau hkau, tsun shaga nga pra sa chye wa na matu, yaw shada nna galaw ai lam re hpe chye lu ai. Ndai Hkristan makam masham nawku hpung shagu na ramma ni a ginlung akyu hpyi hpawng hpe angwi pyaw sha galaw la lu ai lam hpe, RVA Lisu magam dap ni hku nna sa du shang lawm shiga jaw ai kaw nna chye lu ai rai nga ai. Matut nna, Putau myu kata na Hkagabu Bubwa Yikta ngu ai asak kaba sai gumgai dingla grau nna yak hkak nna grum shingtau ai lam hpe ra kadawn nga ai gumgai dingla ni hpe hkap la ai lam shiga. Lai wa sai January shata 21 ya shani ndau shana ai hta, Putau muklung tuktan lawk kata hta e hpaw ninghtan da ai Hkagabu Bubwa Yikta ngu ai asak kaba sai gumgai dingla ni grum shingtau la na matu ra kadawn nga ai gumgai dingla ni hpe ndai ginra shara kaw nna naw hkap la ai lam hpe ndau shana ya nga ai. Grum shingtau la na masha n nga ai gumgai dingla ni hpe e hkap la na matu, nga shara dum nta ni hpe gaw kap la ngut ai gaw, shata mi ram sha naw rai nga ai majaw, sa nga mayu ai gumgai dingla ni nga ai rai yang, hkap tau la ai lam hpe, ndai Kagabura Buwa Yikta ngu ai gumgai dingla ni a dum nta nga shara hpe hpaw ninghtan ai lit hkam sara U Hpala Sin kaw nna, Myitkyina Jane magam dap de tsun wa ai rai nga ai. Shing rai, ndai ginra hta kadai mi rai rai, makam masham n ginhka, shinggyim amyu ru sai n ginhka, yak hkak ai ni kadai mung sa nga mai ai lam hpe shana nga ai. Ya matut nna, yak hkak jam jau ai ni sa nga mayu ai ni rai yang, nlawt htum marai manga ram gaw matut na naw mai hkap la ai re ai lam hpe mung tsun shana wa nga ai. Ndai ginra shara lit hkam sara Hpala Sin tsun ai hta, ya nnan gawgap hpang wa ai, galaw sa hpang wa re majaw, lam shagu hta gaw loi li yak hkak ai lam ni gaw nga na re, rai tim, byin mai ai hku tawt lai lu hkra shakut nna nga sa yang gaw, yawng a matu hkrak manu na re ai lam hpe, January shata 21 ya shani, Myitkyina Jane de e lit hkam sara Hpala Sin tsun ai kaw nna chye lu ai. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shi Liyang Jang Ngai mahkawn da ai, Awng Padang hte Bai Wa Rit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Tsawbung Jau Ginwang Hka Shang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang Nawng Lung kaw shanu nga ai, Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, anhte Nawng Lung sara ninghtawng na, nawku jawng a matu, Nu Maria hte san pra ai Yosepa sumla hpe alu jaw ya ai, Mary Lum Tse, ningrum ningtau wa hte, kasha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai, myit mang ai lam ni hta grau nna awng dang ai, Karai Kasang hpe grau nna kamhpa tsawra ai, ngwipyaw ai kun dinghku tai nga mu ga, chyeju dum shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, amyu mungdan a matu magam gun hpai nga ai, kasha Lasham Masut Ring Awng hpe, Karai Kasang galoi mung lam woi bawsin makaw maga ya nna, shi manu mai shingni npu hta, tinang a magam hpe kangka ai hte gun hpai nga lu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang IDP kyem kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, madi myit nyap kawsi hpang gara hkrum let, shakut nga ai myu tsaw kaji kaba ni yawng galoi mung myit n daw n hten ai sha, makam nga nga hte shakut hkawm sa lu mu ga, pu ba ai lam ni ba hkoi madat hkam la lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng, Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, shawng ningnan Wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, shawng lam hta madi myit nyap rai shakut nga ai myu tsaw brang ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte shakut hkawm sa nga lu mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Tashi Roi Ji hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Awng Padang hte Bai Wa Rit ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-4547 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.